Black FM narabonye ko radio ifite projet nziza. Ego cyane. Ifite projet nziza, nashimiye projet, nashimiye vision y'uwitwara. Hama cyo diyemeje nabwiye yuko nje kuyubaka radio. Nina nanigwa mu mezi 6. Nzoca mvinyo. Musubirize. Kuna vyibushe ngo hama ngo natwaje ngo umukenyezi wanje ibintu ibi. Yageze kubona akabida yabyivugira wenyene. Yavuze gute? Ngo buri gihe umuntu wa mbere yemeye gufasha gutwazinda. Gutwazinda umugore wiwe. Kuvuga yarahanye umugore wiwe umugore acabwira Arsene ati ndafasha rero. Niwe mugabo wa mbere. Niwe mugabo wa mbere. Yashoboye gukora ico kintu. Yashoboye gukora ikintu. Arafata inda y'umugore wiwe. Arayikura ayishiriwe. Alamufasha nk'amezi nk'atandatu. Urumva yuko rero sasa deje wa Directeur General wa Black FM umva ko umuntu akaze ashobora no gutwara inda y'imbanyi y'umugore wiwe. Wowe umurashobora inda y'umugore wowe umvira radio azoyigira gute? Tenda chapse amakenga none ntirapukiye ndakona umuntu akiyifise. Oya amezi 9 harahera. Kugira ngo indivuke. Mugabo Eliano utavuze ko yabutwaje. Yes reka rero ngire DJ imbere yuko rero ndabibutse kandi ko ari gihe cy'isaha bien sûr nabivuze ariko kandi DJ kekarondera karimbo rero ka bon tu du anniversaire ka birthday party akikarondera bagira ngo tuce tukavuza ariko kandi cha dutegura guha ijambo nyakwa Directeur General wa Black FM ni wese akadukurekana ko rero hari gihe cy'isaha 10:28 hamaze kurenga iminota 3 yonyene niho rero indimbo ya mbere yavuga muri Black FM. Gutyo abantu barumva yuko mu gisagara haje ikintu gishasha bavuga ati mu gisagara haje ikintu gishasha karabaye. Hama rocha ndayibutse kandi ko twavugije indirimbo amezi ashika ane tutarivuga bo turi hama runyuma bo tuza kwivuga bo turi tariki hari kuri Pasika mu kwezi kwa 4 niho twivuza bo turi nyabuna abantu baravuga ati kumbi ari Black FM. Nuko abatumvize bo tubibutse ko Black FM twineza neza mu gaga katie 10 umanukaye kwa commune mukabara kaja mu buterere neza impande y'ishure Legabe ndakubwiye kandi abashaka guko dukorana rero ama PBC turakora kandi turageza kuri abateri bakiriho bumvise barumvise tubafasha kandi baragejeje ku bintu byabo n'abandi rero bashaka gukorana natwe maza ko bo Simba makaza tugakorana nuko murako kandi baza yuko twaha ijambo nyakwa Directeur General wa Radio Black FM ako kandi tumushimire yagendeye n'umupfasoni wiwe ibintu bimeze neza cyane gose. Amahoro cyane gose Ruwambo, amahoro cyane Kiritaunde. Merci beaucoup. Amahoro cyane. Bavuga amahoro, bavuze amahoro cyane. Afila. Amahoro cyane. DJ Slim. DJ Slim. I see. N'amatara mashasha duse hano. Amatara gusa. Kiritaunde na Slim. Ndajohewe cyane gose ko namushoboye kumpa navuga kanya kuri no munsi w'umwaka wa mbere Black FM bayeho. Ni radio irakura, ni radio iri impoza navuga ahigeza. Hama turiteze gutanga ibintu vyiza cyane bwa mbere ni radio twifuza gutanga service nziza abandi badatanga. Ku bafanzi bacu. Ikindi naco twifuza gushigikira dandaza bato muri hagati n'aba VIP atanumwe dukumiriye ku buryo hano mu vyerekeye guhanisha na 500 francs turagira publicité igihumbi 3000 100,000 1 million kuduga abe market yabone. Ibyo byose ni kubera ikindi kubera ko radio giribe abantu bumva ya majwi bisaba uburyo bwinshi cyane no munsi watanguje no radio jo yaragize iciyumviro iciyumviro yagiye abandi bari ku conseil d'administration bariyumvira gushinga radio iradiyo isaba umuyaga nkuba isaba ivyuma isaba abakozi bayikunda kuko abatayikunda baca bayita hama nibaze ko muri kino gihe rero dufise abajene benshi moyenne d'âge ni nka 25 ans kandi abantu bari passionné no musumvije good morning ukaduga sambiri muri kiganiro cha Talab ukaza muri sport ukabandanya novuga muri the star system voilà ukadoga PM show ukabandanya ariyo muri mwaka kanya ego ukabandanya muri mega star kwa Kivodo urumva yuko ukaciza no muri sport 19h 22h canke ukumvira ijambo ry'Imana ko muri kino gihe turahi kibanza aba pasteur neza cyane nibaza yuko turi mu gihe gishasha ego twe duhara ko dutanguye ahubwo no munsi kuko umwaka wa mbere twari kwishura naho tugomba kwerekana ko twize neza cyane rero ndashimiye bwa mbere abakozi
abakozi ba Black FM batanguye ngaha kuva higeze gushika no munsi abariko baraza biraryoshe ko dufite n'abamenyesha makuru bavuga ati ndabasabye nze nanje nubaki radio umuntu akagusaba avuye kandi afite experience avuye n'ahandi kuko ati je ndashaka kuza muri Black FM ndabona ko radio yakazoza radio ishaka gushika kure urashaka kunyemerera je nta mayera ndabasavye dukorane murabizi yuko muri kino gihe sense irasaba ko amaradiyo atanga amakontra kugira bashobore gutanga zijya carte zayo yego cyane nibaze ko no munsi tugiye kuba ari radio professionnel iradiyo ikibanza gwaruka kuko samaradiyo so gwaruka ruvuga no munsi ari abantu bakora imigambi bakora aho bayivugira Black FM rero n'umuryango kuri wowe wese yifuza gucashikirije cyiterambere nashitse ngaha ko je ndatanguye itariki zino z'ukwa mbere yego cyane numvikana ubuyobozi gutangura akazi nk'umuyobozi mukuru wa Black FM narumvise abantu bitwa abambasaderi arano baje ati bifuza gukora ikambwira ngo azokora ngo barize baraterera bakitera barashaka gutera radio ako dukeneye yuko baba ambasaderi baserukizi c'est-à-dire aho bagiye umwambasaderi umwe navyara abafana 10 canke 100 niyo hore yiwe nibazozere bariyumvira ngo kuba ambasaderi uno musi kirita onera jenga hari abantu 100 bamukurikira no musi DJ arasaba abantu azana kuri Black FM urafisa abantu azana kuri Black FM afira nga muri disi baramuzi na Biggie rero twifuza yuko muri kino gihe iyo numvise nk'umuntu ari mu Kinindo umupansione anyandikiye ati nyibutsa wa murongo wawe tinumvise ibiganiro biraryoshe nkumva umuntu ari kumusaga nkumva umuntu ari mu Kinama biratangaje kandi biraryoshe no musi Black FM ni radio ikoragira izina radio kuri bakira izina pole pole nibaza yuko kubera ko dusaba abakozi bari jeune kandi bakerebutse je nta makenga mfise yuko 2023 muri December tuzoturi radio ya mbere yumburizwa neza cyane ngahe mu gisagara ca Bujumbura tugushimire cyane itavuga politique ariko ego ijeje guteza imbere impano z'aba jeune canke n'abakuze mu ngeri zose reka dushimire cyane rero bwana directeur general wa Radio Black FM ako kandi rero aturi kumwe na Biggie kuva muri The Star System nawe nyene arashobora kugira chat mwanya yari ngaha ndavyuhige gitangura igihe cy'isaha 11:28 nayivuze ko ari twugure neza neza Bigiro yari ngaha arashobora gutemwanya ndatangazwa ninga natakivuga icongereza atakivuga icongereza ndashaka Kelly Towner mwakire mu congereza Bigi fo bamenye yuko dusabana bavuga ingwe okay icongereza amazi imyaka 10 ingaye ibintu avuga shitura shitura Kelly Towner go ahead okay thank you very much you are welcome Biggie. Thank you so much. You're good, man. We are happy to see you now. We just want to, if you can introduce yourself, we just want to know so many things about you, man. All right, thank you so much. My name is Biggie, but the whole name is Tukes Diedone Biggie, and I'm here as a journalist here in Black FM 4.9, and I have a show called The Star System, which starts from 1 p.m. to 3 p.m. That's nice. Okay, but we just want to know about so many things about this radio now. Well, thank you so much. Well, the radio started last year, 2022. I remember it was in January, the same date like today. But the project started before because we started with the online TV called. Yeah, because we started with the online TV called Black TV, which came after Black Media. Became after Black Media. So as you know, we have almost 1 year working, and we thank God for what we're doing today, and we thank God for everybody that's made something good for Black Media and Black FM. But I have just one question. Why Black FM, man? I think why not White FM? White FM or Yellow FM? Like, Well, thank you so much for the question. That's a nice question, by the way. So I think that question is now, I can't respond to your question because the promoter of the radio is not me. We have a boss called Jojo Town. He lives in America, not in Burundi. So I think it's him who can respond to your question because it's not me who said that name. Okay, let's hope soon he's gonna come back in Burundi and we're gonna ask him that question. Okay. I think this year he will be here. I think we say about
this name, and we talk about everything that Yes, he I made for think, this. Okay, we let's do should the Party Happy Life and choose that factory and the guys will to fashion radio show break give to. We're gonna enjoy with you and we're gonna celebrate this day because there's so many things we're gonna do today. You know, you see something here, brother. Yeah, this cake. Kelly, thank you so much. Good, yeah. You know, I they think, say our slogan is Niya Winyanje. It's not only about us that we hear, it's for everybody. If you listen to Black FM, if you always take the time to listen to Black FM, make sure that you have to know that this is your radio. This is our radio. This is for Burundians. So this is our day. We're here because of words, because of we want to celebrate together. We want just to show people that we are celebrating together. So that's why we need the support from everybody. Yeah, that's nice. Okay. Yes, thank you so much, Biggie. Thank you so much, Keita Oner. I think Biggie should tell us all about the Black FM in our language. I think in the Burundian language because I don't know even if all the people are understanding the English. Even if we are in East Africa, and I think Biggie should come back in our language. Kirundi first. Well, thank you so much. So ni shokezo nyanya baje canke ibindi. Nivyo nyene ni témoignage, nivyo nyene wari ngaha wayibonye bese ukuntu vyagenze. Ni témoignage juste kugira ngo dusangire n'abariko batumviza ukuntu vyagenze kuko abatari bake bagumye bavuga ati none amezi atatu ndibuka ko twakoze amezi ashikane ata muntu avuga ari indirimbo gusa nyuma yo tuza kwigaragaza ariko rero abantu birabatangaza baravuga ati kwa dushaka rero uduhe histoire cyo gicapo vyagenze gute Black FM yavutse gute yazananye muri make kuko na uri mu batari bake bazi yazananye neza na neza mu mizi uyimbe voilà. Nkuko na docteur yavuze ati bigira izi cyane. Well, thank you so much. So Black FM novuga yuko ide yatangwe kuva kera. Ndavyibuka hari mwaka wa 2017 batari mwaka wa 2019 ndibaza na 18 by the way. Ico gihe nkikora kwindi samirizi twati kumwe na directeur nyene kuri Buja FM na Mfisa na Media twa Bujumbura TV. Niyo twatanga guhura n'umuvukanyi wacu dukunda cyane CEO Jojo Town va muri Amerika. Call him Young Jojo. Jojo Town ubwambere dusanga dure ku bintu bimwe duhurira ku myaka tuvuka ko twese twanganya imyaka burya je nawe nubwo nsumvya byinshi. Nubwo boss ya Mari boss. Urashaka kumenya imyaka ya nyene radio. No, ntibinyegeje kuko yamabivuga kandi bose babivuga ni radio aba jeune ko mubiza hatwe twa jeune ndibaza ngo dusumbangira ni kivumbi wenyene gusa ndibaza sino yavutse itariki 30 zo kwezi kwa 12 igihumbi kimwe cya 1995. Ofite abantu benshi baratangaye. Unamubonye Black FM ari abagwiza tunga bakomakomeye amazina barabitiriye abagwiza tunga batandukanye ariko urumva ko watanguje Black FM ari 85 nibaza yuko ngira ico kintu na president cumvise utanga. Chef de programme aratwenze. Chef de programme azi imyaka somba nyeni radio. Siwe bamuhaye. Aratwenze. Aratwenze man. Rumba Keri nta n'isuka afise yigabira afise amahereni ntaco na net rumva birantangaje nanje sinzi ko boss ari petit frère ngabo bitaje ko yonyirukana urumva ko biryoshe cyane gose ni bimwe nyine n'umukuru w'igihugu yamavuga ati nyabu nateza imbere izo mpano zanyu gerageza mukore mwerekane ivyo mushoboye. Yavutse le 31 décembre 2012 muri 95 urumva yase kuvuka muri 96 urumva ni nkaho yavutse deja erega niyo myaka ntituzi kara yikwiza kubera yuko tureke kumwinjira ariko tumuramutse cyane hamikina cyo abantu badaharura nuko ambavuye Black FM Radio Black TV yego cyane kuri YouTube naratangaye bagishitse baco muri canal lo muri Canal Afrique yego baje ngabana aba YouTube basanga tusaba followers 38000 bavuga ati Black TV ni cyo gituma abantu baje gura publicité ngaha turabaha iyo bonus yo kuja kuri web TV yacu neza cyane kandi benshi barabishima muzo kumva ama societe atandukanye tumaze kuvugana arahari ata nyina guciriye muri baza uko abariko atumviza uvuze ko ama societe tumaze gukorana hari abatiri bakibace biyumva ati muri ayo make na yahe
hariho abamaze kutwitura ngaha turamaze gukorana abo dufise muri bazo done hariho assurance bic hariho assurance avia hariho abo twavuganye litraki dandaza amapine hariho kandi water hariho imprimeri twimirije gukorana Planet Media hariho Estis House turamaze kuvugana benshi urabona muri janvier de planification bariko barategura amapublicité azocako mu ma société yabo abamaze kudupremeta ni benshi cyane peut-être nk'ubu hashobora kuba hariho umuntu akeneye ati ndashaka kugurisha publicité kuri Black FM nize strategy ukoresha kugira bashikire byoroshye canke nakahe akamujya akabijya ko tuma ataja kuyandi radio mugakaza kuri Black FM okay personnellement ndamaze gukora experience byerekeye ama publicité mu société atandukanye haba aho sanzwe ndi chef marketing muri Federation Basketball ndamaze no kuba chef marketing wa Vitaro FC nibaza yuko yego kuri bikora imana manda imwe na manda yindi yitwa Evariste mukuru arinda c'est-à-dire nka 5 ans zose urumva ibyerekeye management no gukora n'ama société kuko nko muri rarindo mu MC muri basket ndo mu MC nexagura DJ mention nexagura suivi y'ama sport kwa passa hama nkagira chance yuko abakoraga muri Black FM arakurikirana publicité yuko zicamo rero nibaza yuko ubwa mbere ukeneye gukora ibintu bishike kubigashika kure nuko bwa mbere banza kuba umwizigirwa neza cyane rero abantu batagura babone ko Black FM ari radio yizigiwe amabaza n'ivyo tubihayanishe igikuru samahera zo zimbere igikuru no bucuti dufitaniye kuko no munsi dukoranye neza ejo kabura ayo mahera ugakena ya publicité hariho abadutwara barashobora gutaba abantu batugirije publicité amezi 11 canke 10 tubahe bonus amezi abiri n'ivyo harahandi bihari bisigura yuko rero nivyo mahera turayakena ariko ubuntu canke gukora neza n'abantu nivyo twoshira imbere muri Black FM ego nuko rero bigira rakivuga rero atemwanya ivya Black FM imvo n'imvano ya Black TV Black FM kuva muri Bujumbura TV hari yanyu ibintu byose ikaragaruka ko nibaza ko twe mu ijambo akabandanizo yarageze Biggie ego nako ndavuga story gato nyine yatanguye muri ico gihe rero tumaze guhura na Jojo Town CEO mwenyewe boss mwenyewe tumaze guhura twavuga ati tukora iki ndibwo ico gihe project bwa mbere ntari radio burya project bwa mbere television kuko twari kumwe n'umwitwa Idris Biz wase mavumba digital ugiye twari kumwe twamaye igihe kirekire umugenzi wawe mugenzi wawe so reco gihe rero kwa Simbizi yari chef wanje je nkamwungiriza ico gihe Simbizi wiyakwa ama video murabizi ko kwa ama video maturica twese nka team ndavuga tuti none bigende gute reka turabe television ego nivyo yazimbutse umutahe mugabo mu yindi ruhande ni radio nisako birafasha gose abantu bose bato bakuze bose badushikira yego turahindukiza project iza mu radio turabikora turandira ubwa mbere biranka bivanye n'ibyo tutabwakwize ariko bya ntakero ubusa twako turitegura mama ko twiteguye neza umuntu wese za muri Black FM avuga ati twaje mu radio nziza kuko tamwe ico gihe Peter nka tutakora nk'ibi twakoze ubu cyangwa kwa nibindi ariko kumvo zuko novuga twiteguye neza harageze igihe tuvuga tuti ubu rero harageze ko turonka uruhusha go dukora neza leta iki mu kwezi k'umunani 2021 no twasha turonka urusha officiellement ariko twata kurondera kuva muri 2019 2020 biranka biva na covid n'ibiki 2020 twaronka mu kwezi k'umunani aho novuga yuko twaze kuronka urusha tutanga kwiyumvira byo kubaka n'ibiki bigiye batandukanye mu kwa mbere rero izitaki nyiko murumva umunsi nyemko murumva niyo twavuze umuziki for the first time kugira ngo tutakuryohera abantu turavuze umuziki mu kwa kane mba ntihenze gatoyi ngira waza kunyibuza gatoyi mu kwa gatatu mu kwa kane itariki imwe ahubwo nizingaye kivuma zine 17 z'ukwezi kwa kane hari kuri Pasika niho niho twagira Paris nibaza kari naho kandi gano ca mbere caciye muri radio ya Black FM neza cyane gutyo abantu baramenya nyuma y'amezi ane abantu bari bamaze imisi
ababaha vibe batavuga batanavuza na jingo cyane bitanduka ibintu bitwengeje cyane gusa uko byatangaje batari bake bariyumva ati ni radio ni yahe ivuga gusa igatanga imiziki gusa itariki 17 z'ukwezi kwa kane hari kuri Pasika 2022 gano cyambere gica kiraba biba biravuye mu nzira neza cyane rero turabandanya dukora nko kuromba binyibukije kandi bivuze urya hagiye umuntu bishakibagira nyaki atujana buki nuko turarongora nka boss yari ibaze boss washanagize na Maria afise n'abana by the way so rero inyuma y'ico gihe rero tubandeye dukora ibiga twatangwa murabizi haro good morning murakizi hariho shamsham za puwani twatangwa igano ciswe bingo sports hakwika the star system nigano PM show hamwe kandi n'ikigano citwa the college ariko ubu cyasubirijwe n'igano citwa mega star n'ikigo kandi cha bingo night sports n'ivya weekend bigiye bitandukanye rero twarakoze igaro bigiye bitandukanye murabitse twakoze bikomeye mu mwaka wa 2022 abona yuko twakoze igitaramo cabere kuri stade cha kuri tele football ni na stade Kinama ariko bayita ahabona yuko ico gitaramo cyari tagistraza ukwezi ko 8 cyakinko baririmbye ashika 40 ine warivye abantu bashika 180 birenga ko gato nibaza bona directeur wacu hajyanye narabonye yaguye dusego bamenga ni muri khali evenement evenement jena yimenyeshejwe n'abakozi bo mu nzu yego yaravuzwe n'abavuyeyo barabivuga yuko ari ikiganza iteramo cagenze neza wala yego Black FM yagiye vraiment yagenze neza cyane kuri byo naho habaye akabazo hagati bijya muri ivyo wiz designer akaba kajagari mbere twarasho no kuvugana nga hari igihe cyo canke igihe cyo vyorangira peut-être yego cyane kuko turabuyobozi bwa Black FM na wiz design baravuganye nga ariko amakosa arabaho ikibuno ko yasubiramo yego cyane yego nibaze yuko rero igiteramo ca Black FM bwa mbere carayugura imiryango cobona rero butukigize batuzi kiyagiye twagize batatuzi nibaza yuko the boss mwenyewe anibaza yuko akamo kanya yakumvise ko biri kose ako kanya twibutsa icotegurwa twimisi twitaza kikaba igiteramo nyene ca bose gifata ikibanza ca mbere kuko ryabaye hokora mu Kinama abantu ntibarishe gifata naho twogira rero igiteramo umuntu wese akinjira igihumbi atera radio tugenda neza cyane rero ntera ndangiza nibyo twakoze muri avyumvise by the way sinzi ko ijambo wabwiye kiyagiye ugibuka waradushimisha burya Arsene yanya n'umukunzi w'isamizi Black FM kuva kera tubaye hafi kuva kera avuga ati big felicitation arambwira ati mwakoze siko cyo kibuka burya urambwira ati urana telefone onge urabimbya duhure muri conference ahantu ndavuga ati wow that's nice ndavuga ati merci beaucoup none umuntu turi kumwe ngaha two tafatanya urugero ndibaza n'umwaka wose byinshi gusumba uko naco navuga Isayimana nyine so rero tu naravuze ni jewe nkora muri Black FM ariko rero kubera Jojo nyene aciye ubwenge yaranconvince burya kuza muri Black FM abantu babimenyero 4 janvier 2023 ariko byatanguye le 31 décembre 2021 naje kuvyemera le 31 décembre 2022 umwaka wose burya naraza no ngaha bakaraba uzura tuzanira amasoko ngana ariko mugabo namaze umwaka wose uri kura medita ndavyumvira ko mvugana n'abantu ngende canke ndeke urumva byari bigoye kuko navuga ko Buja FM nivyo je ndatanguye journalisme muri 2007 nikera cyane abajournaliste mu kumva bihangange babayeho twarakoranye bamwe wararamuye ba Serge nibizi baya muri RP narakoze 2010 narakoze muri Bonesha narakoze muri journal wacu urumva bamyisha makuru bahaciye ngaha ndabazi murumva tugiye muri Buja FM n'indi generation yindi tandukanye niyo yindi navuze ni radio tuvuga ko twatanguye ya zero turayiduza yatabafanigira turi kumwe n'abandi nyene bari bashoboye ico gihe nico gituma rero ndavye Black FM nyubusa Buja FM ya 2015 tugitangura neza cyane abantu bose bigiye ngaho nyene akazi nta muntu yaje peut-être ni general experience na n'ubundi na Elvis na Pajo ariko abandi bigiye hajya bace baradugiraho barakomera kinaco nibuka
gituma Black byari kungura kuva kuri Buja FM ko Buja FM nari maze kugira ahantu directeur ambaza ati ninde mukozi twozana uvuga ati zana Brari zana Mipro zana Mishu zana Juste Gaere zana Gisa zana nde numva ko hari amaze kuba nk'umuhira ego kumva rero ko nje ngaha nabaye nk'umwana asohotse ava muri famille ikamurekura akagenda mugabo yabaye decision yo kubwa mbe nari narademission nja muri Zere FM kwitanguza subira kugaruka muri Buja FM kandi ariko nizere ko ntazosubira izo gumana Black uri kuraraba urana kumaze gukora ama radio menshi cyane umaze kugendera ahantu henshi cyane shaka kubaza kubije na Black FM uri kuraraba de façon constructionnelle ukuntu yubase ukuntu imeze dedans et en dedans imbere n'inyuma like yeah that's all I want to talk about nicaye ikintu ubona bakunze muri Black FM gusumbya handi hantu hose wagiye bwati jevre mahano jeskuye message imbere ko ndakwishura banza ubwire igituma wansaze mu biro umbwira ko wifuza gukora ngamo yandi maradi yose yeah of course after Black FM ni radio ikirumvirizwa sana nowadays yeah do you understand ni radio novuga gute according to me mugande ko sigula according to me ni radio ifise design yibisazi ni kuvuga like uyibonye ndana shaka ati wow yo warota wow. You know yeah that's why and then kina chini kwela na sanze lino mugenzi ngati asina bicuti arashobora kunyeleka the way kunyeleka inzi kungolola ashaka kungolola how can do yeah ngaho ndibaza c'est de mon part et de ton part bana bafana bose ugiye kubafata Rubambo bijya Rubambo yari yambwiye ngo arakeneye keri tauneri keri nawe acaza kundondera ngaha ego so dico rashimiye Black FM ni projet hari abaradio menshi hanaye nari kubwira ati je ndaje ntuni muzompembe nzokwihemba kuko narigeze kumara simu aje ngarutse muri Buja FM ndakora ko nyene mugabo narasuye kuba nyene strong iyo mbwira kazoza FM ati mu mpakazi ntumuzompemba nzoyirondera ntibari kwanka mbwira PG Classic ni yari kwanka nayo mugabo jewe Black FM narabonye ko radio c'est projet nziza ego cyane c'est projet nziza nashimiye projet nashimiye vision y'uwitwara hama cyo diyemeje nabwiye yuko nje kuyubakira radio ninananirwa mu mezi 6 nzoca mvinyo musubirize cyane uzonanirwa zotwinga zoifashanya namwe riba naciye ntabwira abakozi babinyemereye nzota ego nzocaja kurima numva turetse zamvugo z'abarundi nyene ubona uzoshobora kurima nashaka kuduga mu rutana kwa Mutama kubera mu Kamenge aho mvuka ntibarima no muci bitoko nakuriye no mu Kagara gusa mucamaki ico twovuga twifuza ibintu vyiza turi mu bihe bishasha turi mu radio ifise abantu bashoboye c'est big yakoze Buja FM ofise Kivodo voilà nivuka ko Kivodo ndakunda kumubwira ati ndifuza kuzokora nawe na Kivodo general hamwe nama ndabimubwira general hama jewe ndi directeur general nivyo mu biro mugabo nyuma y'akazi ndi mugenzi wayo neza cyane yego sishobora kuza ngo vyimbe ngahanye kubera ko ndi directeur general igihe navuka sanzwe nzobadeje ikintu navuga ukila honyene utalavuga menshi ikintu vuga ikintu cyo kubyimba cyo nusanzwe nagifise break mu buzima bwa libya asanzwe avyimvye nibaza yuko bidakeneye alabyimbye ku mubili mugabo nabyimbye mu mutima ama ikintu twifuza gushika ko c'imigambi nuko radio shika kure hashoboka ego ivyo kudushikanira radio kure nije niyumvire Buja FM Gitega antenne n'uburyo bwo kuyitanguza ndaza aho bwavuye twizere yuko Black FM ama Black FM naho dutanguye natwe tukaja mu bihugu hagati birashoboka bisaba gukorana tukabisaba urusha muri leta hama tukagira antenne Ngozi Gitega pourquoi pas yuko twoja kuri Canal Plus natwe yego byose birashoboka no kugira indoto reka rero tugume turota dukora ariko twiyumvira gushika kure hama bwambere no kuri radio shikira abantu bose yego
yandi ntambamye nuko frequency yacu nishika mu miduga nibaza yuko ngira dushaka kuronka umurongo ushobora kumvikana hose mugaba iyo umuntu akunda ikintu ashaka kumviriza no telefone cyangwa ugasabufa hari n'amaradiyo menshi yumvirizwa kandi atari mu miduga nibaza yuko rero Black FM ni radio ifise indoto, ni radio yifuza gushika ahantu, ni radio ifise abakozi bashoboye, ni radio ifise abakozi bafise talent. Birantangaza ko nka good morning Bashiri na Armera batanguriye nga kumva nararavye Dorsi na Fila bariko barimba indirimbo ya Feel Bite yarayipostinze arabonye bapostinze Alvin Spifera postinze vya Armera ngo n'aba star bariko barabona yuko dusaba no setana pole pole ndo mwenda tutafipole yes tugushimiye cyane Directeur General wa Black FM adushimira nabo turi kumwe ariko kandi Biggie tumusagenda songora abariko baratwandika twashimire cyane bariko badufelicita bavuga ati bon sinzi kare birthday sinzi kare joyeux anniversaire sinzi kuno vyita tubashimiye cyane nabo nyene ariko kandi bashaka kubandanya badukeza twandike baciye ku 35 amajana 3 n'amajana 3 Biggie rero agerageza gusongora kugira ngo turebe ko twokwatsa izo gato Alaka wote twambaje ati Black FM yajiva he byagenze gute yatubwiye ngo sinzi ko bagasubira mu Kirundi Black FM izina ubwayo ni Jojo Town yarizanye Black TV kuko Jojo Town wenyine CEO wacu ava yuko agize ama TV n'amaradio yakina amafilm kandi mu mafilm acha yakina ugiye kuri Black TV washaka gusangayo mu ntango video za mbere hari filme zwe yakinye nyinshi zitandukanye cuma neza yose ari impana nk'amarira y'imfuvyi n'izindi zingina zitandukanye no kurimba arimba imiziki burya so bivuge yuko nibinye tuko turakora nuko twakoze n'ibintu hazi kuko yakoze vyinshi bitandukanye so rero niwe yagize iyo ide yarafise hama turabandaniza hamwe turakorana mu gufashanyana gushikano tugeze gushikino saha niyo Black FM canke Black yavu ariko Black abantu bibaza ngo Black FM ofite Black FM gayo ni brands iri muri Black Bingo Entertainment Black FM ni kimwe mu ma service ari muri Black Bingo Entertainment. Black Bingo Entertainment ariyo bintu bishika 4 cyangwa 3 hariho Black Records niyo yatangiye kuvuka imbere ya vyose no hata kuvuka kwa Black TV Black TV iravuka vyawe na Black Bingo Entertainment inyuma Black TV ivutse havuka Black Records murayizwa mugaseye gushikano saha yakoze amahita akomeye nk'indirimbo ya Mary arabesha indirimbo zige zitandukanye zose zakore muri Black Records mu nyuma havuka Black FM nacivuka mu nyuma maze kuvuka Black FM iragumaho mu nyuma havuka Black Festival ariyo muze bari mu Kinama kuri stade hajya mu Kinama twise Black FM Samiani Rwanya rero ico kizo kwa kibashakane binakunze zo kwa hagati mu gihugu bige bishobotse natwe twakorereje hamwe nababwiye banira shika 40 kuri stage pardon aho ndavuga harimo n'aba boheje gushika kuri ba hasi ba Fizo ba Sadbiro Liro benshi ba ni benshi ba Istanish n'abandi batandukanye so nivyo twakoze rero kuba rero mu mwaka wa 2023 nibaze ko zokora byinshi gusumba ahubwo mwande mushigikira Black FM uko biri kose turinga ku bwanyu kugira ngo ati ni yawe ni yanje ni atwese muri rusange si umuntu umwe ni yatwese nubwo ariho boss yajyaye mugabo suruga yacu ni yawe ni yanje afeterageje kucishura neza kuko hala abantu benshi bahora bavuga ngo pourquoi black kubiki pourquoi pas white pourquoi pas yellow haja yellow mu kiflasa ni gute jaune aliko I think was amaze gutahura ide le promoteur de l'idée le promoteur de Black nuko rero tubashimiye cyane dushime Directeur General wa Black FM twabonye kandi yagiye n'umutambukanyi wiwe meze neza cyane gose nawe nyete tumipurize bivyize bandanya gubwa neza na Black FM igano ni PM shero twagize birebire niko bimeze ko kandi rero chef de programme yanyeretse yuko ageze ko tuyipartager iyi gato ageze ko tuyimyora nibuze bariko badukurikana yuko bashaka kuja kuri Black Media baze kuri ukuntu vyayemeze ama video aza kuja ko umwanya ashaka kuba ariko Facebook ni Black Media YouTube ni Black Media gutyo ibintu bigende neza cyane gose ndakubwiye kandi yuko muri studio za Black FM ndiko n'abajournaliste bagenda batandukanye barimwo aba cameraman barimwo aba designer barimwo aba muri Bingo Sport n'abandi bose bagenda batandukanye nuko Naamka asubuhi napiga mswaki naingia bafuni
safi, nagonga yangu suti, najipulizia marashi, nanukia safi. Natoka nje ili niende kwenye gari, nakuta watu wengi wapo mlangoni, na surprise na champagne. Leo ni birthday, niache nijishebedue. Happy birthday, leo ni kuenjoy. Nishasema hakuna kulala, narudi tena jameni, leo sintolala. Leo ni birthday, niache nijishebedue. Happy birthday, leo ni kuenjoy. Naingia kwenye party, watu wote macho kwangu, mwenzenu sijikiki, kwa kuwa leo ni siku yangu, na mpenzi wangu, na ndugu zangu, pamoja na marafiki zangu. Panua uwanja, niwaonyeshe mchezo wa kisasa. Panua uwanja, panua uwanja. Leo ni birthday, niache nijishebedue. Happy birthday, leo ni kuenjoy. Nishasema hakuna kulala, narudi tena jameni, leo sintolala. Leo ni birthday, niache nijishebedue. Happy birthday, leo ni kuenjoy. Popote napokwenda nasikia happy day, popote napofika nasikia happy day. Oh, happy day, happy day. Oh, happy day, happy day. Leo ni birthday, niache nijishebedue. Happy birthday, leo ni kuenjoy. Nishasema hakuna kulala, narudi tena jameni, leo sintolala. Leo ni birthday, niache nijishebedue. Happy birthday, leo ni kuenjoy. Awesome. Problem in all the finish, we can try to enjoy. While I know the finish, we can try to enjoy. Se kata kata wuru no the finish, we can try to enjoy. Problem in all the finish, so we can try to enjoy. We could dance like Luala, yeah, Luala. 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 Why you love me, oh man, problem, you know they keep person. A person keep person. But all I see finish. A person keep person. Problem, you know they last forever. Make you try to enjoy. I walk up from Pelemuja to Apollo Meta just to find a mentor. Now who talk they hear what? Now who watch they fear God?